Pare pagid, supsupon ko. Nun, sige, kakalong. Supsupatudo ko na. Pero nang pagit ko na, ang mani-mani kong supsupon mo. Paborito ko na. Sige, supsupon ko. Oo, sige. Panahon ko sa... Siya ka lang. Kaya. Ano, may ginasupsup mo ang ting. Papa G, husto man ang upod ko nga gwardya. Too much love will kill you. Matuod. Pero ano abing mahimo ko kay patay luyag gid ako sa akon nga asawa. Isa sa nakadlaw Papa G, isang day off ko, nagtambay ko kadali sa Tiangge. Malapit sa amon nga balay kag Ari ang soft drink mo kulas o. Salamat Kichay. Welcome. Uhaw, di ba? Gano'y Meg. Oh, daw na pa Manila ka man? Nagbalik ka galit ayon? Bueng. Bakasyon ako diya. Balik mo ko doon si Manas, Manila. Wow, Work naman eh. Wow, mga karada da, dumayo aw. Uy. Grabe, nagdugang na yung kaputi mo, Meg. Iho, kung hindi ka lang tomboy, damo iguro mga luyag sa imo, bro. Ganaw, gawagin mo lamigo ko las mo. Yun, man. Seryoso ko pala yan. Kana, bisang kadlawanan ninyo nga duha? Kamo na? Ginahikuan nyo ko sa ulo? Be, sapin. Sapin? Sapin ka. Nagsala ka. Tumboy ni siya. Ay, oo, man, Pen. Hindi kami talo. Ligo ko la... Tomboy ka man! May Sapin. buho ka man gihapon! Animal ka, kulas ka! Pati Sapin. sa tomboy, ibaylo Ano mo man? ako, animal ka! Anay ka bala? Agaya! Agaya! Gusto na sapin! Sapin, oy! Agaya! Kasakit! Agay! Si Kulas ka huluya, bala! Ka nga tomboy ka! Doon wala ka man karon ha! Ano ka man man? Baka tilugod ka rin sa akon! Puli sa balay kulas! Puli! Sapin! daugin sapia naman si Sapin sang malain nga espiritu Papa G. Taman gidya kay munan nga klase babae. Nag-duty ako nga puno lagob kag karos sa akon guya kag lawas. Ganin na talupang dan gid ina sa ngakon nga mga kopdanan. Sa kompanya nga akong ginaobrahan Papa G. Kag isa na dira si Ma'am Chelsea. Anong natabo sa guya mo, Kulas? Ma'am, ginhikap mo ang guya ko. Ma'am, basi kung may makakita bala sa aton ha, kag dudaan Sus, kita. do sa into ka. Nagpinuli na mga upod ko, Ako na lang balabilin, kaya nag-overtime, kuya. Pero, ano natabo sa guya mo? Kuan, ginsakit ako sa asawa ko, ma'am. Ano? Ituntong asawa, ay. Kung mag-amo lang na, bulagi siya, Oh. Ako na lang balang ibulo sa iya. Anong siling mo, ma'am? Di na ako pagtawag nga, ma'am, kung kita lang. Oo. Ginaako ko. Dugay ko na ikaw nga type ko, Las. Oh. Bisan pa nga, may asawa ka. Ma'am. Okay lang sa akon, mangin kirida. Ano? Nakibot gid ako Papa G sang ginako sa ako ni Ma'am Chelsea. Kag tungod kay lalaki ako Papa G, nadalagid ko Labi nang katahom nga daan sa iya. Gani, antes ako magpauli, nagkwiki kami Papa G sa lodging house Kag. Makalubol sa kamukha bulkan. Ote, kumusta? Naumol ka man na yan. Kumusan ko. Pare pagid, supsupon ko. Nun, sige, kakalong. Supsupatudo ko na. Pero nang pagit ko na, ang mani-mani kong supsupon mo. Paborito ko na. Sige, supsupon ko. Oo, sige. Panahon ko sa... Siya ka lang. Kaya. Ano, may ginasupsup mo ang ting. Shit, Nan! Mapasyaganto ginangon to, magay. Wow. Sige, para may todo. Sige, singgit. Bisan palangga kong asawa ko Papa G, kung matentar ako, madala kagid. In short, nangin kirida ko si Chelsea. Kag wala gid ako makaluwas sa akong asawa kay nagdugang ang pagduda niya nga may babae ako.
Ya. Nabuhat mo, man. Wala ako sang brief. Ano ka, paano ko sang kakatulog ko? Kagano ginabuhat mo? Sinmutan mo yung oraro ko? Ano man? Gina-check ko lang kung may ginsudlan ini nga lain nga buho. Kung may ara, amo na matapos sa iyo. Hindi. May ginakaptan ka nga kutsilyo? Ma-confirm ko lang may babae. Sapin. Hindi kita ko magduha-duha nga doon si Junior mo. Nakaintindi ka? Ha, kulas! Sapin! Halos kada gabi Papa J, daw hindi ako makatulog sang maayo kay ti ang ginapamensar ko nahadlok ako nga basi. Pagbugtaw ko bala, wala na nagaangot si dayon yon sa lawas ko. Utod na. Gani, ano blang maayo ko nga buhaton Papa J? Bulagan ko bala si Chelsea o kung bulagan ko na lang ang asawa ko nga wala batasan. Kay bisan wala ako sang kirida sadto, amo man gihapon ang ginahimo niya. Palihog lay gayi man ninyo ako gali si Kulas sang Hinigaran Negros Occidental. Madamong salamat. More power to your program, Papa G.